الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العظيم. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat rahimakumullah, yang khatib muliakan, Abu Imum Syik, dan seluruh kaum muslimin yang telah berhadir bak uroe yang berbahagia nyoe. Sedikit mauizah, mudah-mudahan menjadi pelajaran bagi khatib dan para jamaah. Lima perkara ataupun sifat yang mencegah kita menjadi orang-orang yang solih. Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam menjadikan makhluknya, manusia termasuk makhluk yang paling mulia dari segi bentuk. Allah nyatakan dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Kami jadikan akan manusia dalam bentuk yang paling bagus. Dari segi bentuk cukup gét, cukup mulia, hana lé payah tausaha. Tapi mulia dalam penilaian, nyoe musti dengan usaha. Allah neupeugah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Allah neumuliakan ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Iman, karena iman Allah muliakan. Oleh karena demikian, keimanan geutanyoe kepada Allah geutanyoe jaga beugét. Walaupun kadang-kadang dalam beramal amal-amal zahiriah, apakah salat, haji, zakat, puasa dan sebagainya, ada kekurangan. Na salah, na kureueng. Tapi menyangkut dengan keimanan, beubeutôi-beutôi iman kamil. Jangan sekali-kali menyekutukan Allah dengan makhluk. Nyoe beumuphom that. Bék sampai uroe nyoe kana teungku meutuah kelompok-kelompok yang menyamakan Allah dengan makhluk. Dari segi sifat Allah sama dengan sifat makhluk. Allah berjihad, pat Allah di langét, pat Allah teungoh geuduek di ateueh arasy. Ateueh sifeuet makhluk, jisim sifeuet makhluk, nyang kon lagée nyan, nyan keuh nyan Allah. Soe teuma teuoh hakikat Allah? Allah sendiri. Karena mengenal Allah nyoe tanpa kaifiat. Taturi makhluk na kaifiat. Ureuëng meunoe model, leumo meunoe model, sibén meunoe model. Tapi Allah tidak ada model. Makanya hakikat zat Allah, Allah yang tahu. Cuma, beutameungerti beutôi-beutôi, bék sampai tasamakan Allah dengan makhluk. Sekali-kali tidak akan sama. Karena wujud makhluk itu diijad oleh Allah. Neupeujeuet lé Allah makhluk. Na geutanyoe watée gadôh hana baru na teuh. Na Allah kon ngon gadôh hana baru na Allah. Wujud Allah tidak didahului oleh tiada, juga wujud Allah tidak dihubung oleh tiada. Hana iduek sifeuet hana bak Allah, nyang na sifeuet sagai na. Oleh karena demikian, hati-hati dengan masalah akidah. Kureueng bak amalan mantong tanyoe dalam akidah Islam, tapi menyangkut dengan akidah salah, tameuratéb teungku meutuah duek teuga jeuet, tameutasbeh duek teuga jeuet, han geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena demikian, kemuliaan yang pertama dalam penilaian karena na iman bak geutanyoe. Yang kedua, mulia dari penilaian, wa utul ilma darajat. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah berikan ilmu kepada mereka. Yang dimaksud dengan ilmu, apakah yang dimaksud dalam Al-Quran ataupun ilmu yang wajib fardu ain? Sebagaimana Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali menyatakan tiga ilmu fardu ain. Ilmu tauhid yang takluk dengan akidah iman untuk kita kenal Allah, taturi Allah, yakin Allah na, beulagée na. Lagée tanyoe turi kuk, kiban kuk putéh. Tanyong bak sidroe ureuëng kiban kuk itam. Nyan ipeugah kuk itam, hana ituri kuk lagée kuk. Meunan cit taturi Allah beulagée Allah, kiban Allah hana saban ngon makhluk. Nyan beutrok keunan. Kiban Allah nyang kon lagée makhluk, itulah Allah. Nyoe penting. Jadi, oleh karena demikian, ilmu sangat penting. Karena mulia pada Allah dalam penilaian nyang ka gét beuntuk neupeugét lagée nyoe rupa, cukup tari teuh, cukup gét. Gohlom teuntée mulia dalam penilaian apabila iman dan ilmu tidak kita miliki. Ya, iman rata-rata kadang-kadang na, tapi hana kamil, hana jroh lom iman. Nyan, pat tanda hana jroh iman, malée hana ngon Allah, nyan hana jroh iman lom. Malée siat sagai uroe Jumat, malée siat ngon Allah, nyang peubuet seumbahyang, teubiet seumbahyang teuk hana malée lé ngon Allah. Ha, meunan cit sifeuet sakha dermawan beuna, nyan tanda iman nyang jroh. Ayah, saudara kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geutanyoe sangat menginginkan kemuliaan, baik mulia indallah maupun mulia indan nas. Hawa tanyoe kon ingin dipeumulia lé gob, hawa teuh beumulia bak Allah, beumulia bak manusia. Nyan hawa teuh, bukan ingin dimuliakan. Nyoe meunyoe ingin dipuji nyan ka kon, tapi hana payah tayue beu peumulia lé gob karena sifeuet teuh gét. Nyan hawa, mandum ureuëng hawa nyan. Bak Allah beumulia, bak manusia beumulia. Jangankan teungku meutuwah bak Allah hana mulia, meuhana mulia mantong bak manusia tanyoe susah taudeb. Tajak bak saboh teumpat hana ipeureumeun teuh lé ureuëng, nyan geulisah udeb. Tajak keudeh-keudeh han ipeureumeun teuh, tajak keudeh-keudeh han ipeureumeun teuh. Dum manusia han ipeureumeun teuh susah até. Apalagi apabila sempat neubeunci lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, dalam udeb siat lam bumoe Allah nyoe dang-dang tamaté 63 thon umu ghalib. Mari geutanyoe usahakan bék sampai tanyoe menghalangi sifeuet salih bak geutanyoe. Tausahakan beujeuet keu manusia salih. Ijih manusia salih nyoe walaupun keudeh na ibadah seumayang, na puasa, na jakeuet, na haji na, apabila buet nyan na geupeubuet, tetapi dibarengi dengan sifat-sifat tercela, maka itu belum dikategori kepada orang yang salihin apabila ada sifat tercela pada mereka. Seumayang na, puasa na, buet tercela pih na bak jih, nyan gohlom geukheun ureuëng salih. An Aliyin karamallahu wajhah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak ada lima perkara, ai sifatin mazmumah, sikira jih hana iduek limong perkara sifat tercela pada manusia, lasaran nasu kulluhum salihina. Sungguh pasti jadilah mereka itu semua orang-orang yang soleh, yang terpelihara daripada dosa dan fasid. Meunyoe hana iduek limong boh sifeuet tercela nyan, geutanyoe insya Allah geugolongkan dalam kelompok orang-orang yang solih, yang selalu terpelihara daripada kemaksiatan. Teuh, yang pertama, al-qana'atu bil jahli. Menerima. Makna qanaah neupeugah lam tafsir ai ridha. Senang dengan kebodohan. Bi adamil ilmiddin. Senang ngon hana ilmu agama. Tanyoe droe teuh bangai umu ka 60, kadang-kadang ka 50 leubeh, ileumèe agama hana muphom, hana meurasa susah teumeubeuôk pih. Pakri lôn nyoe karab woe bak Allah, ileumèe agama hana muphom, Allah hana lôn turi, akidah hana beutôi lom, ibadah hana muphom lom. Alheuh nyan peurumoh lôn pih hana muphom ileumèe agama, Allah hana ituri, ibadah hana iteu'oh, até hana pat. Aneuk neubi dua lhèe peuet lé Allah Taala, pih nyan pih hana muphom agama. Seuleu keurot hana meurasa geulisah deungon keubodohan nyang teujadi di ateueh geutanyoe. Nyoe Teungku dit that ureuëng nyang meurasa dalam jiwa. Nyang na meurasa tanyoe dan sering tapeugah ureuëng hana seumayang, ureuëng keubah seumayang nyan teuceula that. Bahkan takheun beurangkapeue jeuet. Meuseumayang hana ék kuat meungon, mupéng han kubi lé keu jih. Pakon? Meuseumayang han item. Beungéh teuh ureuëng hana seumayang. Beungéh teuh ureuëng hana puasa. Kareuna teuceula, nyan buet geupeurintah lé Allah. Beungéh ureuëng hana boh jakeuet, beungéh ureuëng hana jak u haji, beungéh ureuëng meuzina sebagainya. Tapi padum droe na ureuëng uroe nyoe meurasa benci kepada mereka yang tidak pernah mengenal akan Allah, mereka-mereka yang tidak punya ilmu agama. Nyang paleng rayeuk dosa, nyang paleng rayeuk sifeuet teuceula nomor wahid, yaitu tarkut ta'allum. Kabirah, meninggalkan menuntut ilmu. Tapi uroe nyoe rata-rata ureuëng hana geurasa bahwa bangai nyan sifeuet teuceula hana teungku. Keubukti, meusidroe hana ureuëng peugah bah nyan, jareueng meunyoe dayah na. Teungku-teungku na geupeugah seubahagian, tapi mayoritas masyarakat hantom teuôh keupada nyan. Bahwa cukup hana kukalon sagai jih, hana sagai galak. Pakon? Hai seumayang hai tem. Hana tau ureuëng kheun, ilôn hana galak sagai jih. Pakon? Ileumèe hai tem mita. Biarkan droe lam bangai. Hana ureuëng kheun teungku. Karena geuanggap meninggalkan menuntut ilmu itu bukan satu dosa besar. Ijih teungku takeubah keu wajéb nyan dosa rayeuk. Putra geupeuwajéb seumayang, ka seb syarat hana tapeubuet, nyan dosa rayeuk. Mita ileumèe teungku meutuwah dari ayunan sampai maté teuh geuyue mita ileumèe. Hana tamita, gohlom glah fardhu ain, dosa rayeuk. Maka jih geupeugah dari Ali Sayyidina karamallahu wajhah, ureuëng yang paling pertama bersifat dengan sifat tercela adalah senang dengan kebodohan. Hingga-hingga dalam satu hadis Rasulullah menyatakan, riwayat Hakim dalam kitab Nasaihul Ibad, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Allah membenci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Masalah donya teungku meutuwah dikuasai, bahkan ilmu masalah donya jih di ateueh. Profesor, doktor, bahkan titel ujong hana meutateu'oh baca pih. Segi pertanian dia kuasai, ilmu pertanian dikuasai, alian ilmu peternakan dikuasai, ilmu perikanan dikuasai, ilmu teknologi juga dikuasai, juga ilmu politik. Bisa membuat program, menjalankan program. Sabab jih biasa ureuëng meupolitik ladôm carông peugah program, carông geuh hana geuteu'oh peujalan. Peujalan lé gob. Ladôm carông bak peujalan, bak peugét hanjeuet, tapi jih bandua bèrèh. Asai roh jih program, asai jih peugét, jalankan program juga boleh. Hana meulenceng, cukup bèrèh. Meujuta manusia diagungkan keilmuannya, tetapi bodoh dengan ilmu agama, itikeuet 50 hana iteu'oh, ibadah hana muphom, keu Allah hana yoi, até hana gét. Maka manusia nyan paling benci Allah, walau jutaan manusia mengagumi mereka. Nyoe bah hati-hati. Bék teulampo bangga deungon pujian hayeue ipeugah lé gob, pangkat tinggi, ilmu dunia melebihi, pesawat tempur jeuet tapeugét, kapal selam bisa kita ciptakan. Tapi Allah hana taturi, ilmu akidah hana, lhée boh ilmu fardhu ain hana, beuneuteupeu droeneuh ureuëng paleng benci Allah. Jadi, gagal udeb. Donya nyang geupeugét nyoe ad-dunya mazra'atul akhirah, taandalkan kemampuan dunia, lupa ilmu akhirat, maka kita termasuk manusia-manusia yang gagal mempergunakan dunia untuk menghadapi akhirat. Walau pandangan donya ureuëng berhasil meureumpok piagam penghargaan dari pemerintah, bahkan kon pemerintah Indonesia, dari pemerintah luwa lom meureumpok piagam. Lheueh bak TV, peuék bak koran lom bak halaman phon. Tapi Allah, ureuëng paleng geubenci lé Allah apabila bodoh dengan ilmu agama. Nabi nyang peugah, Teuma meunyoe ka trok tingkat Nabi peugah hana yakin, dia hana teu'oh peugah lé deungoe. Nyang Nabi nyang peugah. Bukan tidak boleh mencari ilmu. Kon hanjeuet mita donya deungoe. Silakan, hana geutham deungoe. Tapi membiarkan akhirat. Hingga deungon ureuëng deungon ileumé, makin manyang ileumé teungku kon makin carông watée tangieng rot segi pandangan agama, makin bangai ureuëng. Ureuëng nyang hana ileumé taeu gampông, hana korupsi ureuëng nyan. Ureuëng nyang bangai-bangai gampông hana ileumé, hana suap menyuap gobnyan. Ureuëng nyang bangai-bangai gampông hana ileumé, hana sikula ubeuet teungku meutuwah gobnyan, hana seungan istilah jih peue nyan, riba dan sebagainya. Itanyoe makin carông, makin carông, makin carông, meusaho atra hareuem sajan teuh. Riba, cit lam riba, suap menyuap, cit ka hobi teuh. Nyan meunyoe beurlaku nyan pih lom inoe Bireuen ka keumah teuh ukeue. Menyuruh gara-gara nyan meunan suap menyuap, itu perkara yang menyebabkan seseorang menjadi pemimpin. Nyoe akan hancur, hancur. Dubna hancur, bèk na tanyong lé hancur, si hancur sehancur-hancurnya. Oleh karena demikian, kembali kepada dasar. Ilmu agama cukup penting. Hal nyan tausahakan pribadi geutanyoe, ka han ék laén, peurumoh geutanyoe, aneuk geutanyoe, bèk sampai innalillah dalam benci Allah. Meunyoe meunan taimbangkan, donya pih tamita, takeureuja silakan. Watée na majeulis taklim na beuet taikot siat, tapeubeutôi, hana paih akidah, tapeubeutôi akidah. Hana paih masalah ibadah, tapeupaih masalah ibadah. Sambilan geutanyoe berusaha untuk dunia, jangan kita lupakan akhirat. Bit cit that talét donya teungku, 63 thon ka habéh. 70 thon takheun ka habéh. Ih alam barzakh meuribée thon, alam mahsyar teungku mata uroe ateueh ulée teuh. Jak seutôt Nabi demi Nabi lakée syafaat, siribée thon peurjalanan. Alheuh nyan meuniti-titi siratal mustaqim, itu masa depan hakiki. Keunan beutajingeuk bacut, meunyoe ingin kebahagiaan. Sabab donya nyoe teungku meutuwah, siat sagai. Leubeh that ka tuha teugeubi lé Maula Allah. Ka hana jeuet keu buet lé ka jawai teuh. Susah gob cit. Oleh karena demikian, mari hati-hati dengan sifat tercela nyang nyoe rata-rata tanyoe hana tarasa nyan sifat tercela, yaitu membiarkan diri dalam kebodohan. Meunyoe meunan, mari kita tobat kepada Allah. Mantong nyawöng jimeurakan ngon tuboh. Bèk na anggapan lôn mantong muda jiôh ngon maté. Bèk na anggapan lôn mantong seuhat jiôh ngon maté. Karena tuha kon syarat maté. Sakét kon syarat maté. Syarat maté ajal. Apabila ajal ka trok bak Allah, hana sakét maté teuh cit. Aneuk miet maté cit. Sabab na anggapan tanyoe sabab mantong teuga bah tawék-wék ilée. Dub na lé ureuëng teungoh geuwék-wék teuga maté nyoe. Oleh karena demikian, hati-hati dengan kematian. Meunyoe meunan, usahakan bék roh tapeubuet sampai maté perbuatan tercela. Yaitu yang pertama, meninggalkan menuntut ilmu, senang dengan kebodohan. Yang kedua, wal hirsu 'alad dunya, rakus terhadap dunia. Bulo keu donya. Meunyoe demi keu donya, habéh péng miliaran hana peue, penting meurumpok donya. Meunyoe keu donya teungku meutuwah haleue hareuem hana peue, Allah, Allah taböh siat demi donya. Nyan ban rakus terhadap dunia. Ureuëng walaupun seumayang keudeh hana pre, tahajud dan sebagainya, ijak u haji, tiep-tiep thon ibeurangkat u haji. Tapi kalau dia masih, yaitu hirsut ala dunia, rakus terhadap dunia, itu manusia yang paling benci Allah. Akan hanjeuet teungku meutuwah keu ureuëng nyang soleh. Walaupun geureuta seumayang kon ureuëng soleh nyan. Pakon? Mantong bulo keu donya. Na nyang model sikira bak adat sihat ék lé. Tapi ék cit. Meunyoe tayue laén han ék, meunyoe pupuk buet-buet sunat ataupun buet-buet ibadah, ka kureueng ék han ék lé. Tapi meunyoe bak donya, geumeuteuôt teuga geumantong. Nyoe teungku meutuwah adalah akan menghalangi orang-orang yang soleh. Teuma ka tuha teuhai tem jeuet keu ureuëng saleh, pajan reuncana tatem maté teuh? Até ka tuha teuh umu beu teuk contoh meuseu. Na umu tanyoe 63. Jinoe ka leubeh 60 kadang-kadang. Walaupun keudeh boleh jadi geupeuleubeh lé Allah, tapi umu ghalib 63. Tamat ju umu ghalib 3 thon teuk. Teuma lam 3 thon teuk nyoe han tatem peujeuet droe teuh keu ureuëng saleh, tatobat ateueh salah nyang awai. Pajan reuncana lom? Nyan meunyoe biet bak Allah geutamah 3 thon teuk, kadang-kadang cit padub buleuen teuk. Oleh karena demikian, berhati-hati ngon donya, Teungku meutuah. Silakan mencari dunia, tapi janganlah menghalalkan segala cara demi dunia. Nyoe hati-hati, Teungku. Sabab duek tapeusapat donya han meusapat. Ikheun teungoh lé donya teuh maté teuh. Hai hamba Allah, gata peusapat lôn, peue lôn peusapat gata. Nyang pasti, bumoe peusapat geutanyoe, lam uruek mandum geuba teuh duek hayeue teuh that. Duek tapeusapat donya han, Teungku. Geutanyoe takheun jameun nyoe na moto saboh ka paih, nyoe ka na saboh musti dua boh. Ka na dua boh beuna lhée. Bahkan lé ureuëng kaya uroe nyoe, ureuëng kaya gasien dum. Kiban ureuëng kaya gasien, han seb-seb. Meunyoe ureuëng gasien, meurumpok siaré breuh, "Alhamdulillah ya Allah, ka na pulông pajoh uroe nyoe na ongkoh meusén." Ka beureh, hana that ka pike lé. Geutanyoe kon, na peuet boh moto beko, ideh na proyek, han seb beuna saboh teuk. Ureuëng kaya gasien that jai uroe nyoe, Teungku. Geuthat jai ureuëng kaya gasien. Hantom seb, hantom seb, hantom seb. Ta-eu hi kaya sagai, padahai hakikat gasien. Ureuëng kaya, ureuëng meurasa seb, nyan keuh nyan ureuëng kaya. Kiban hampah, Teungku. Nyang moto truk beuna meulimong boh teuk. Hampah, limong boh teuk nyan pih hampah, ka na proyek bak laén lom, beuna meulimong teuk. Ureuëng nyang lé donya, barô puah geuh keu donya, han lé galak, óh watée ka geupasoe donya lam babah. Kiban ka geupasoe tanoh lam babah nyan barô hana hawa lé. Oleh karena demikian, hati-hati. Meunyoe mantong bulo keu donya, bék mimpi tanyoe ureuëng soleh gohlom. Kemudian, yang ketiga, yaitu wasyuhhu bil fadli, kikir dengan kelebihan. Kriet. Nyoe tanyoe, Teungku meutuah, hebat. Meunyoe tangieng meuseujid tanyoe, meunyoe na tangieng, meunyoe ureuëng ka geubuka pintoe até lé Allah. Tertulis watée tangieng u likot nyan tiang-tiang ta-eu teungoh bangon meuseujid, deuh tiket syeuruga bak mata teuh. Meunyoe mata teuh ka neupinah aéb lé Allah, hana lé peunyakét, deuh bahwa nyan teumpat nyan teumpat ibadah cukup rayeuk fadilah neubi lé Allah nyang peugöt meuseujid. Bék ôk tapeugöt meuseujid, walaupun keudeh 1000 rupiah péng teuh, saboh sak seumén, nyan neupeugöt meuligoe lé Allah Taala singoh lam syeuruga keu geutanyoe. Nyang keujeuet, ureuëng kaya geupeuduek sifeuet kriet, nyoe bahaya, Teungku. Hati-hati deungon kaya, apalagi kaya-kaya hareuem. Dum kaya, kaya haleue. Péng haleue geumiliki triliunan, péng pu péng haleue. Kriet, nyan neupasoe lam nuraka singoh. Apalagi tapeukriet droe teuh ngon atra hareuem, ngon hareuem sombong lom, kriet lom. Ngon atra hareuem. Nyan, Teungku meutuah, nyang maksud kriet di sinoe nyan kriet atra haleue, sabab nyan milék geutanyoe. Meunyoe atra hareuem hana hak tamiliki, walaupun bak adat tanyoe poi, tapi kon hak geutanyoe nyan, karena atra hareuem. Kemudian, nyang keupeuet, yaitu warriya fil amal. Peubuet ibadah hana ikhlas, meubeuôk pih. Peuleumah bak manusia. Meuseudeukah peuleumah bak ureuëng, bi bantuan peuleumah bak ureuëng. Nyoe peuleumah bak ureuëng na dua. Na tapeuleumah bak ureuëng tapoto meunyak meunarék ureuëng laén meunyak ibantu lom, nyan saboh. Boleh jadi niet geutanyoe tapoto meunyak deuh bak gob lôn lah nyang bantu ureuëng nyoe. Nyan meunyoe niet nyang keudua, nyan, Teungku meutuah, ureuëng nyang paleng rayeuk azeub di akhirat singoh. Dak teungku that jeuet. Meuseu lôn teungku, na lôn bantu ureuëng, lôn yue foto, lôn yue peuék, keupeue foto nyan? Niet lôn lam até. Meunyak i-eu lé ureuëng, meunyak ikheun, "I Faisal dermawan na ibantu ureuëng." Nyan niet lôn, lôn peuék foto. Nyan singoh lôn bri sa rayeuk azeub bak Allah, walau teungku that keudeh. Inoe Teungku ria inoe. Teuma meunyoe tapeuék, keupeue tapeuék? Nyoe meunyak i-eu lé ureuëng laén, meunyak ibantu lom lé ureuëng laén lagée lôn bantu. Meunyoe nyan niet hana peue-peue. Tapi meunyoe niet meunyak deuh hayeue lôn, meunyak kagum ureuëng keu lôn sabab lôn tem bi seudeukah, nyan niet. Lam saboh hadis geupeugah, ureuëng nyang paleng rayeuk azeub Allah singoh di akhirat, ureuëng-ureuëng yang berbuat baik bukan karena Allah, karena manusia. Mereka menganggap dirinya baik, padahal la La khaira fihi, hana keubajikan bak jih mubi ôk pih. Nyoe beuhati-hati teungku. Ha, neubi Indomie saboh pak, neupoto, neupeuék, peue tujuan neuh? Neubi seudeukah, neupeugöt rumoh, neupoto, keupeue tujuan niet nyan? Neubantu fakir miskin, neubi para duafa, neubi modal keu ureuëng meukat, keupeue tujuan neuh? Meunyoe tujuan ikhlas karena Allah, tapeuleumah poto nyan manyak laén pih ikot geutanyoe, nyan niet kok mulia bak Allah. Tapi meunyoe niet latih, poto sasiôn nyang ieu lé ureuëng bahwa lôn na kong seudeukah, meulimong hana yum bak Allah. Mantong teupeu ria nyan bak até maséng-maséng. Meunyoe niet ria, preh singoh ureuëng paleng rayeuk azeub bak Allah Subhanahu wa Taala. Ha, manyang pat tateupeue hana, ureuëng pribadi maséng-maséng teupeu. Teuma singoh watée di akhirat baru tateupeue. Nyang terakhir saboh teuk adalah al-i'jabu fir ra'yi. Ta'ajub, hireuen droe keudroe. Dikala tanyoe na hayeue teusipu-pu ikheun lé até, nyoe droe kulah laén hana mampu lagée droe ku. Ta'ajub dengan kemampuan dan kelebihan geutanyoe sendiri. Nyang ta'ajub teungku meutuah sifeuet tercela cit. Limong boh sifeuet tercela menghalangi sifat soleh kita. Oleh karena demikian, kita semua menginginkan bahwa kita tergolong kelompok orang-orang yang soleh. Meunyoe meunan, hindari lima sifat tercela. Yang pertama yaitu bodoh, reda dengan kebodohan. Yang kedua, rakus terhadap dunia. Yang ketiga yaitu kikir, bakhil, krit dengan karunia yang Allah berikan. Yang keempat, ria tentang beramal. Yang kelima adalah yaitu ta'ajub tentang kelebihan diri sendiri. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala ke depan. Meunyoe tatem jaga nyoe teungku meutuah, insya Allah, Allah akan berikan rahmat leubeh keu geutanyoe. Dan Allah akan memberi hidayah dan taufik kepada kita semua. Mudah-mudahan dengan kita amalkan ilmu yang telah kita dapatkan, Allah Subhanahu wa Taala akan mengaruniakan ilmu-ilmu nyang gohlom tanyoe teupeu. Mudah-mudahan ilmu barakah Allah berikan kepada geutanyoe berkat mengamalkan ilmu yang telah kita dapatkan. Bék ulok-ulok ngon Allah. That le ureuëng geuteupeue-geuteupeue tapi ulok-ulok. Geuteupeue-geuteupeue nyang suab hareuem, geumubiet geusuab menyuab. Geuteupeue riba nyang hareuem. Bahkan geupeugah lam kitab Sirus Salikin, ureuëng meuzina 60 droe. Teungoh meuzina ureuëng ngon ipajoh riba 1000 rupiah, mantong rayeuk dosa ureuëng pajoh riba. Ngon 60 droe ureuëng peubuet zina. Nyan ban riba teungku. Di tanyoe ulok-ulok ka tateupeue riba, hana tateupeue meupi. Nyan ladôm na nyang kheun lom, Nabi meunyoe geuteupeue lagée nyoe keuadaan, sunggoh geupahaleue riba. Nyan teungku meutuah murtad nyoe, salah-salah. Bék neujak tudoh Nabi nyang kon-kon. Nabi masa keu ukeue ka geujamin geupie iéleumé lé Allah. Sayati zamanon geukheun lé Nabi. Pakon Nabi geuteupeue keu ukeue, geupeuteupeue lé Allah. Jadi nyang geupeugah lé Nabi wahyu. Bék taduga-duga lé geutanyoe. Nyoe na lam kawan kheun. Nabi dan geuteupeue meunoe, sunggoh geupahaleue. Nyan ban bangai ulée ka. Oleh karena demikian, sigoe teuk syedara lôn, lôn mohon geutanyoe banmandum, jagalah kemaksiatan demi kemaksiatan. Nyang hikmah tujuan nyang pertama adalah kon untuk keu laén, meunyak pribadi geutanyoe maséng-maséng. Sampai tanyoe, inna lillah, beulam ridha Allah. Inna lillah, beulam sayang Allah. Bék lam murka dan benci Allah. Oleh karena demikian, hindarilah sifat-sifat tercela supaya menjadi orang yang soleh. Allah ridha, mudah-mudahan kita dimatikan dalam iman. Allah berikan kita kubur kita, alam kubur kita, yaitu kebun syurga. Allah pelihara kita di alam mahsyar, lewatkan titi siratal mustaqim, han meusireuk tapak. Mudah-mudahan berjumpa kita dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para syuhada aulia dalam nikmat Allah, yaitu syurga. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin.